Wel, diolch yn fynnu I fi benderfynu be di prif nod a blaenoriaethau Funky Dragon. Dwi'n meddwl mae hynny gorau dod o'r bobl ifanc I hunain. Ond yn sicr, dwi'n meddwl mae yna feisydd fel swyddi, fel addysg ac yn y blaen, falle sydd yn fwy perthnasol, materion amgylcheddol. Dwi ddim yn mynd I ddod I benderfyniad, mae dyma be ddyle Funky Dragon fod yn neud. Materi Funky Dragon ydy hynny. Ond y peth pwysig ydy bod Funky Dragon yn gyfrwng I grynhoi y safbwyntiau yna a'u cyflwyno nhw mewn ffordd grymus ac effeithiol.